Did-neɣ Massa Wnisa, txeddem akka deg uḥric n ttjara, tesɛam akka sin yeḥricen ma zemreɣ ad d-iniɣ. D acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit n wass-a, takebbanit, txeddmeḍ snat tkebbaniyin, tella temlilit n wass-a, d acu d isenfaren daɣen i tesɛiḍ deg sya ar zdat? Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar dagini. L'événement n wass-agi, c'est un événement extraordinaire. Ur tesɛiḍ akk ad s-d-tekkseḍ. Iɛedda formidable. Usan-d akk Leqbayel, usan-d, on peut dire les Algériens en général. Nekkini d yiwet qeddceɣ di ttjara, amek i d-tenniḍ akkagini. Nesɛa une épicerie générale di Montréal-Nord. Nxeddem deg-s des articles de cuisine, nxeddem deg-s des produits alimentaires. Nesɛa aussi Accessoires Twins. Accessoires Twins d yiwet la boîte i yesɛan nnig n 30 iseggasen. Nxeddem deg-s l'importation des articles pour femmes, des articles pour hommes. Nesɛa deg-s les sacs à dos, les écharpes, nesɛa un peu de tout. Nxeddem deg-s la vente en gros, nxeddem la vente en détail. Voilà.